Halo gan, balik lagi di channelku ini. Dimanapun Anda berada, kali ini saya akan bukan mereview sih ya cuma apakah masih worth it dibeli si speaker MiFa M1 ini. Secara speaker ini masih ada barunya, walaupun umurnya sudah 3 tahun lebih, tapi masih tersedia barunya nyampe sekarang ya. Untuk harganya sendiri sekitar 250 sampai 270 ribuan di all shop. Untuk speknya saya tidak akan menjelaskan secara detail karena speaker ini sudah cukup berumur ya, jadi kita akan langsung compare di harga yang sama segitu. Jadi apa masih worth it? Untuk ukuran menurutku compact, hampir sama dengan CDL Go yang mempunyai desain dan ukuran yang compact. Oke, langsung saja kita compare dengan speaker yang seharga segituan. Langsung saja cekidot.
run for my life. I could see your disguise, but it'll be just fine. If heaven's secure, I could tell that it'll be just fine. If you're staying for love through lonely days, we got better as they came. We are electrolytes glowing through the rain. We are electrolytes glowing in the rain. We are electrolytes, taking your breath MiFa M1 ini menurutku ya worth it sih. Bagi kalian yang suka dengan portabilitas, lebih simple, enak dibawa kemana-mana, di saku, mending beli MiFa M1. Untuk kualitas suara sedikit lebih bagus dari vivan vs6, tapi di bawah eggel aktif 2. Oke, terima kasih.